gobeithio bod chi gyd yn iawn. Blwyddyn newydd dda! Dwi'n gobeithio bod Sean Cordy doi tu chi. Doth o'n sicr i tu Miss Nia. Ach, go big eisiau. Tamborin! Da, da. Felly heddiw, dwi eisiau chydi bach o help gynnych chi. Dwi'n mynd i mynd o gwmpas yr ardal i chwilio am lliwiau'r enfys. Felly, dych chi am fod efo fi, a wedyn dwi eisiau chi trio mynd am dro i weld allwch chi ffeindio'r lliwiau. Dyn nhw'n swnio'n iawn? Felly, tra dwi'n mynd i'n rhoi nghot ymlaen, a sgidi addas, dwi eisiau chi grandar Miss Davis cynta yn canu can am yr enfys, i weld sy'n atgoffa ni chydig bach o'r holl lliwiau. Ac wedyn, ewn ni am dro i weld beth ni ffeindio. Felly, cofiwch chi grandar allan am y tamborin yn ystod y can. Dwi wedi rhoi het gan bod i chydig bach yn oer. Mae gen i'r rhestr o'r lliwiau allan ni ffeindio sydd efo'r enfys. Felly, cofiwch chi bod yn ofalus wrth chi groesi'r ffordd. Ydych chi'n barod i ddod efo fi? Fora ni! Llyn tachu derbyn hyn, ac yn ei dechrau poeni bod ni'n mynd ffeindio yn byd gwyrdd. Ond dwi wedi ffeindio anghenfil! Felly mae anghenfil o fanco. A dyn ni'n reis lwcus a ddim tegu yr anghenfil yn y llyn ydio. Dewch hwnna, gan i cael ymlaen. Wel, yn anffodus, allai ddim ffeindio lliw i fioled yn nillau, felly gwybod chi i tu pink yn lle. Felly dwi'n edrych ymlaen i glywed yr holl lliwiau mae ydych chi'n ffeindio. Wrth chi'n mynd am dro, ond please byddwch yn ofalus, please croeswch y ffordd yn ofalus, a please ewch ac oedolyn. Wel, chi'n fuan. Tra!